Алейкум, дорогие друзья и товарищи. Гьале чисто магӀарул къайдаялъ абулеб буго, потому что ниж магӀарулал аварал ругелъул. Машалла, гьале гӀолохъабазе от души сахлъи гьарулеб буго. Гьебмехалъ икъбал гьарула дальнейшинги гьал Хасавюрталъ рахъун гьале МахӀачхъалаялде щун рачӀунун нилъер вацал. Иншалла, хаду-хадуйса чуяздаги рекӀун рачӀине къуват кьеги азие. Иншалла, иншалла. Иншалла. Гьал полезный жоялъе заниматься гьабулел чагӀазе поддержка морально, материально, музыкально букӀине ккола, так что от меня им поддержка всегда. Цо кӀиябизе исана честь первого имама Кавказа Гъази МухӀаммад рахӀималлагьасул цӀаралда гъоркь, 1 июлалъ буго поход, чуяздаги рекӀун гӀолохъабазул 20-30 человек уже на чеку. 1 июлалъ с Махачкалы выезжаем до Гимров, где он стал шахидом, иншалла, оттуда ахӀулго и до Гуниб гора. Последний остановка Гъуниб магӀарда будет. Так что магӀарулазул, аваразул яхӀ-намус буго гӀолохъаби, кьолон чуялгун цо поход гьабизе, честь имама первого Гъази МухӀаммадин. Старайтесь, братья. Ассаламу алейкум. ХӀабиб, МухӀаммад ХӀабиб, бихьинаб рухӀ, уй баркалла, магӀарул бихьинчи вуго. МагӀарулазе сахлъи. Сахлъи кидаго. Я за вас душу отдам, иншалла. Сахлъи, бихьин рухӀ. Баркалла, баркалла. Дуй нух битӀизабиго.